Online sa hotline. Online sa hotline. Ang hepe sa PCPO Director, we have Colonel Martir on the line. Sir, good morning sa Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. Action Art, gumagawan sa listeners ako. Salamat sa time, sir. Congratulations, by the way, sa inyo team, Alin Kapon sa Peace Covenant signing. Pagkadto sa ining panibagong mga operation, Blaho, so may Station 8, grabe gid yang Shabu sa Bacolod, Colonel, no? Grabe man ang na-recover sa Station 2, sa Station 8. Yes, sir. Yes, sir. Bukan sa aton nga pag paninguha man, operated na yung stations. Aha. Ang isa bala, Colonel, nga naobserbahan ko, bisan sa Victoria, sa Nadakpan, Bacolod nun, siling ko nag-aalapwak na sila subong, sir, kalalabot na sila sa ibang nga syudad, no? Yes, sir. Siguro ba galipot nagdadalan sila. Hindi mo na-trip ni mga Dipinas lang sila, mag-aubos mo ng ilas norte. Aha. So, diri sa aton sa Bacolod, in terms ng monitoring ninyo, may sige pang sinulod gapon supply, Colonel? Yes, sir. Ma-monitor saan, ba't ginatinguan tagit na ma-monitor tagit sila, no? Hindi mo lang kayo sa Bacolod, damo man pang party, sudad, kasudaran, ilog na pong damo man sulod. Aha. But ginatinguan, Action Art, ang Bacolod City Police Office na madakpan tadi sila. Okay. Sir, kapon, Peace Covenant signing, initiate man sa office nimo, anong expectation ta right after nga nag-participate man ang tanan nga mga kandidato? Yes, sir. Considering nga may angamon na aton nga pamalit officer, mag-o si Attorney di kami nga or candidates, pasabay lang sa pamalit. Aha. Late, kag maka-ensure ta ang peaceful election. Aha. Anyway, hindi na ako magsablog si mo na kayo daw sako kagid. Salamat sa time, Colonel, nga ginatag ka ng gaga. Yes, sir. Salamat man kayo, sir. Mayong aga. Salamat, gid. Salamat, gid. Action Hotline. May command